Le 𝗚𝗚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 𝗚
ua tini pa o le uto malo tau sala ua e tai fufo I uta malo a fua ua maua le atua ua whawhetai tele ua sapaya whatua ele le lau lau sa saa o le whaiva le soifua le ua matsaina ua tini pa o le uto malo tau sala awe awalava ne ia te I matou yo vae ai atu Suya o elevina male malu awa o le tupu o tupu le matai sau o mea uma o papa tiso ai le meto tisi I fa manuianga malo o le masui sui le fa le tua le nei tula la fiafi ya te loa le ia mtaina o le auto te tatu sita ya te le rafta mai lo lofa I loa ngan lei lo fa maonu tai lo anu tonu tai lo le lei tai le maalo e le whaina ruruinga tai le soifua le olo le maalo si tino lau fa maalo lo mea te matou mai lava I leo sofa e la se o mai le nei tula o fiti matou poliuli tu ma perolo fa I le mavai ma se fia fo ni fiafi wina lava o le talaina o le tala leo lo malo o nei ma o ona so ani mai na pa ia o le so sili ti va pena ona e amatala ti fa mala malama ti fa lolo fina ngali o matou loto ina fai ona matou ola masawa bali Hallelujah. Tu sai mo wa fio ba ia manuia tamai le mai mota po e lo nu lo ikasia o lo tangata filia mania fo il nei ala leo lo ona se fatua ma nei po kalame e se fo ma u lo pe na na fa mania fiaf talo tama mata oe me uma se yo lo fai vino o iso amen. Praise the Lord. Yeah. Ia le tu ne fiafi. Ole LAOAI ne tupu pe ona masani. Ia fiafi te tasi. E fiala e fatalo fatu male falo. Ia ila ta po inga Samoa. Ia malole so fu manuia malole la ni ma. Fa pito ase fatalo fa le fiafi. Ia ila fa nga nga pa ia le tua. Ia mo la tu tua. Ia fa pena ona fa tuna paulia ia I tu e fia o haute o nei pa talo fa tuela male nga fa lo ia te o tanga te o le tua ia malo fa tua nei fia ia fa bene ka le si pa ia le tua pa talo fa tu fo ile au pa ia male au ke o siano male au fa tu uma ia I nei fia ile ngata fo ile o le tapoinga wo mapaanga Global Kingdom TV ia o whapena o na fia pea ia e turi mata ia pea ia e nei po kalame o le LAOAI e le tupu ia fia uma malola soifu manuia malo le langi ma
Ia olo ma patasi nei mersunga ia Pastor Johnson. Ia ma te wamalua tu nei fiafi. Ia i le LAOAI tupu. Tu na tu la le vanone ia Pastor. Ia fai tu e fo isana fatalo fa. Ia i pa ia ma fa so so ma Samoa. Ia i nei tu la o le fiafi ma le ngau fa. Olo Pastor. Alo wa stai le sunga le out that's do. Tai te le wa no ne wa no e tu na mai ia te. Wa tu fo isina leo wa ta tu. Na mai mo ia le ai mo le tua, ka le sia le tua. O suli o le malo le tua. Oi, le Fi fa ta no fa tuai. Ai la vai mo tele se o mo ngaiti. Tu tele mo tu tolangi ia malo la wa se fo man via vi ele tua. Ele tu lo mo per man via man malos. Oi, le O na ia wa fo ile. So tau au ile tala ino tala le tua. ia le Ni mo per fai lang ia ia le wa temi wo tau au na le to tu tu fai to ro malu ru ia mali. Fai te la von covid. Ai wa le tua. E sa ni ala wa le tua ia awala le. E fa pena o na o fa awal malo. ia Ala wala wa le o tatu o na. Yo, o se awal malo tu. Amen. Ia lo lang. Ia te whawhia talo fa toi paanga o more Global Kingdom TV. Hallelujah. Ia le sunga whaatonu ma whatua. Ia mese o ngā le tua lo ngā lue nemisiona. Oi, Ia mā tātou wō paanga i le pena o pena o talo mai mo nei misiona. Ia mā lo whawhtai. ia le tua. Ia whapupotu le lo sunga le whiau. Tai mo lo overno. Ia, pera funa whatalo whatu lo sunga le whiau. Era misi kwa lo sunga ia e. Talo whatu lo sunga rola o nanga ne yaso. Ia mo ne whunu yaso. Me umala whatatu whea wari i ngone tua mo lo whunu ngā. Ia le tua. Ia o whea o malo. Ia le tua. Nei talo. Ia, maroso mo luia. La sua pasta. Ia le tua. Ia. Ele manatu ma le tentonunga. Ia ole ata o saolo le ta mataupu. Ia le. Ele fiafi. Nei talo. Ia, Samoa naua e sila ni lungo le screen. Naua e tatou tusi. O le Faaaliga le lua. O le whaipula e sifulu walu. Ia se ia whangata mai le whaipu e tolu sifulu ma le walu. O whaipu e tutonu i o loo tala noa mai le ekalesia le ai wha iei ekalesia. Lea na mai iei le whiau a Iesu. E whātatau i ona aso e ngata ai. Praise God. O le whiau e ere manatu martetonu. O le whiau muli muli lea mo le ekalesia ke o iso. Ai le i o i le aso e toe fio mai e Iesu. O lona winga. O le ekalesia le i 𝚟𝚑𝚎. Lea o le ma talanoa tua i le afiafi nei. E le o toi eise ekalesia e ngoa i a 𝚟𝚑𝚎 i le taimi nei. O le o ngā ele po o le nuu po le ai le sa i ekalesia i e fitu i to tonu o Maina Asia. E le o toi iei ma se ekalesia o ekalesia i e fitu o iai le taimi nei. Ua le lopo wheme o i ekalesia i. Ai o lona o ngā. O loo au ngā pēa i le ekalesia ake wiso. Ia i le au ngā tupulanga nei o tato iei. Ma fua i sea. Ona ele manatu maritatonunga. O loo iei pēa le ekalesia ake wiso. I le lalolangi i le taimi nei. Praise God. Ai ele manatu maritatonunga. I ele taimi. E ave e sea ele ekalesia Iesu mai le lalolangi nei. O loo tau soifua ai. Ia ma ola foi ma o ma pasta. O le taua o le whiau nei. I ekalesia nei e fitu. Ina ia o ina ai i tātou. I le mea leo o finangalo ai Iesu. Mea ia o lo sile fia Iesu e ala i lana sile fanga na o ia. O lo whale tonu ai ekalesia i e fitu. Lea lau o umau na mātala no atu i ekalesia tolu. Ai o le ekalesia wha i ekalesia. Lea o le a mātala tala no atu ai. Ia ma pasta i le fiafi le.
Ia talitonu sosoni mai le anga pa ia o le tua. Whaailoa mai ia se isi mea sili atu ia maua. E mawhai ona ma tufa atu ia autou. Ia awata tau malawa. Awa le tino keriso. Awala na ekalesia le upa ia ma le au whatuatua. Ia ma le au pele i le nei e fiafi sosoni mai le anganga o le tua. O le ase o ma whaitau mua tua ia whaiupo ia. Ia ona amata maali ia tua i leo le ma whasoa ni nei e fiafi. O le whaiupo la sifuru ma le walu. I le whaiupo e tolu sifuru ma le walu. O leo lo o ta oto ai tutonu. Le ekalesia le wha iei ekalesia. Ekalesia la le oto atiwea. Leo le amata noa tu ia le fiafi nei. Ia pasta. Ia o le ata whaitau iei aba. Ya, luar foi o poe. Segundo ano. Faaaliga 𝚗𝚑𝚗𝚡𝚗𝚑 Ya. Faaaliga 𝚗𝚑𝚗𝚡𝚗𝚑. Aí pula segundo ano abas. Ya. É uma ano tá o abas. Ya. Ia e tusi foi le angelu le kalesia o itua tira. O mea nei ua whai mai ai le atali o le atua. O le pei o le mumu o le afi o na mata. O ona vai foi e pei o le apa pula. O ui loa ngaluenga. Malou alofa, malou au na mai. Malou whatuatua, malou ono sai, mau ngaluenga. O sili mea muli I mea na mua. A ua ia te au ni nai mea ia te oe. Ona ua e tu pea le whawhine o ie se pela. Ua ta ua o ia e ia o le perofeta whawhine. E a o mawhase se ia au ona. Ina ia whaitaanga, ma a ai mea o whasia mō tupua. Ua outu watu foi ni o na aso ia sala mō ai lana whaitaanga. A ua le sala mo lava o ia. Whauta o au o te lafo ia te ia I le moenga. A toa ma e muli lua ma ia. Ina ia pua ngā tia. Pe a whaila tau te le sala mo. Ia la tau ngā luenga. O te whasia fo ia na whanau ia oti. E ilo fo I le ka le sia uma. O au lava o le sue I manao maloto o te awatu fo ia te o tou taito atasi e tusa ma o tou ngaluenga. A o te whaiatu ia te o tou a toa manisi o I tua tira o e ua le aile nei mata upu ma ua la tou le loa mea lo loto a satani. Pei ona ta ua e la tou. O te letu ina atu se isi venga ia te outou. Ai peitai o le mewa ia te outou. Ia outou ta aufi mauai se ia o walu atu. O le manu malo foi ma tausi ia ungaluenga. Se ia o le ngata anga. O te awatua ia te ia e pule inu ese. E pule foi o ia te ila tou I le to o mea. E nuti palaina I la tau pei o ipu a le whai ipu o mea. E pei o a foi o na o maua mai I lo tamā. O te awatu foi a te ia le whatuao, o le ua ia I talinga, I nā whalongo mai ia o ia I le mea o a whetalai mai ai, le anganga I e ka le sia. Amene. Ya. Sa mo lewa e whalongolongo I le fiafi nei. I fuai upu ia, o lo tala noa mai e le tustala. O upu ia na au mai ia Yesu. Ia Ioane, ngaki kusia la e ave I le angelu ole. O le kalesia le I le ailea e ngoa ia tuatira. O loo matua I whaamatala le lei mai, ele tus tala.
I le foi upu mua, po le foi upu lea e sifulu valu, lea na mata atuai, se ia ia I le foi upu muli. Ole mata upu lea po le chapter lea wa umai I le chapter longa lua, e umai le kalesia lea tuativa, e wha e kalesia, lea nga au mai I le tusi, po ole fe au a Yesu, iana e kalesia ia. Mene. Ese ingoa o ekalesia ia le tonu I ai o le aka akoa o le ekalesia ke viso. Praise God. Wala ona ese ingoa o ekalesia ia ona o ingoa ia o ai I to tonu o maina eisha I le taimi lea o Roma lea na au mai ele te au lea a Yesu. Abawa ai le lei ia I Pei ona ma soa atu I ekalesia e tolu ia wa uma. Awawa ai o loo tala noa mai a Yesu ona o lea lofa tele o Yesu I lana ekalesia. E fōringa mai. E leo fina ngalo ia Yesu ke riso. Ina ia whannoa se nganga se tasi o ekalesia uma ia. Kei e ona ma whai atu. Ina ua mata le ministry e Yesu. Na mata Yesu le upu mua na pa mai fufonga o Yesu o le salamo. Salamo o mai le malo le tua. Le ua fio Yesu le langi. Ai toe au wina mai le fe au lea. O le mea hoi le lo fina ngalo ia le tato li o Yesu Christ. Ia ai. I lana ekalesia. E iei oe na e te mai moa mai le fiafi nei. Ma ua hoi ma pasta. Ia leli. Whamai ea. Salamo. Amen. E salamo. Ona e maua lea. O le manuia le tautala ia le tusi. Lea na mawhaitau atua whamai. O le manu malo. O le matua I ke le o le fe au. O I tātou te loa lea lofa o Yesu I lana ekalesia. O le fina ngalo o Yesu au alawa ni whano se angana stasi. Ia tātou mau le manuia lea. Wa uma ona ia saunia mo oe mai ua mai tātou uma. Ai le whaia le larangi. Lea le manuia. Le manuia lea. I lona malo, le tautala I le matai o lua sifunu malelima. Whamai o le malo, e whai mō tātou tofi. Le malo na saunia ele atua, ai le whaawai ina le larangi. O I nā tonu a le whina ngalo Yesu, I a tātou maua. Tātou maua le manuia lea, na tā pena ma saunia e Yesu. Ai le I se la lo langi lei o lo tō soifua ai ia ma mau e whai mau mpasta. Amen. Leo e whalongo iei. Whai mai a o le ata lii o le atua. Whai upa sifuru walu. O le makua I leo tau manino mai a I mai o le ata lii o le atua. Wawa ai whai upu e sifuru walu. Lea la lo fa matala mai foi pule e sfulu val ia fōringa oi o le hata li o le tuska e te maua ai I le fa matala mai fa mai ona mata e pei o sea ona mata e pei o le afi mama ai e fa pena mata po fofonga o le atali o le atua. Amen. Lua, o le whaamatala mai fu, e lua ia vaenga o le tino. O le atali o le atua, le kaukala e whai upo e sipuru walu. Wha mai o na mata po o na fufonga, e pei o le hafi. O lona winga, e le mawhaina wa ai I se tangata soifua maola pea. That's right. I fofonga o le atali o le atua. Le na fia wa ai e mose I lunga le maunga, ai me whaina wa ai ai. Mai le fia pa ia le atua le mwhainga e wa ai I o maka ma e ola pea, o lona winga e whana o le tamata. E wa ai
I fofonga o le tali o le tua. Amen. Ai sea, o le taimi lea, lea o le afio mai ai le tali o le tua. E le koe afio mai o ia o se whaola. O le afio mai o ia o le kupu. O ia o le whamasingo. Sau e whamasingo o e mao mai kako uma. Pe a tātou whata mala. Pe a tātou le saramo. E le o le taimi e nei tātou saramo ai. E kalesia ke riso. Le au paia. Ma le au whatuatua. Ma le au pele. E le o le taimi e nei tātou te salamo ai. Tātou te le loa tae ao pe o mai. O anga ngafi wa alu. Ai o ngei o kako whaalongo ai le upu a le tua. Whai meila fiong pa ia le tua. Auangi o ko whaama ai o loko. Ai o tau salamo. Makalia. O nga whaamalo lo la ia. E le tua. O kako kangaka. Praise the Lord. Ia le tua. O le isi va e nga le whamatala mai fuku e skulu. Wha mai ona vai. Wha mai ona vai pe o lea. E pe o apa pupula. Makau kia le kari o le tua lewa mai a whiau lea. Makau kia fōringa o le tari o le tua. O ai le tari o le tua le. O Yesu. Praise God. Pe o na mawhai atu. O le sau mua po le afio mua mai o le alo o le tua. Na sau o ia o le whaola. O le winga o le ngoa Yesu. O le whaola o ona tangata. Praise God. Amen. Ai o le sau lea o le afio mai ai. Leo e whalongo iai. Le tautala ine tusi o whalinga. Wha mai o ona mata. E pe o le afi e mama ai. O na vai pe o apa pupula. E maka ukia Yesu le taimilea. E leo koe saula Yesu le taimilea. E sa ili mawhaola i le na le iloa. O le kaimingei. O le kaimingei o kako. Amen. O le sa ili mai ei. Ia Yesu. Ia kako le leilo loa pea i le larorangi ngei. O sana. O le taimi o le tātou talia o le wala aulea, ma le whe aulea. Ia o le taimi le whai mai e le wharinga le o le fio mai e o na fufonga pe o le afi. Mama ai mo na vai pe o apa pupula. O le taimi le o sau ai, Yesu i longa mamalu. O ia o le tupu ma le alii o rii. Sau e wha masingo i le lalorangi nei. O le afio mai au ma le au paia. Amen. Mana au angelu e mano mamano. Sau e wha masino ia le lalorangi nei. E te wha maonia lale le whaipule spuluwan. Pea e whaitaula i le Faaaliga mua le foi upo spulfa male spul lima basta o le fa mau ni ai ia foi upo spul valu le matano mua tu Faaaliga mua foi upo spulfa ma spul lima basta la sila fo ilo nao maona lawa e pei o le furu ma moe ona sina amen pei o le kiona lava ona fonga fo e pei o le mumu o le afi. Hallelujah. Maona vai e pei o le apapula. E pei se i ua mui le o ngau. O lona si fonga fo e pei o le taalili o vai e tele. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. O le taimi le ka ke fa. Ele io o le taimi le. Ele io o le taimi le. Ai o lewa mua ona toi au mai le fe au. Mo lana e kalesia mai tatou uma. O lea salamo. O fele nga mai e fe au lea. Nga au mai sa o ai e sui te tonu o le kalesia. O le fe au fa manatu. E mawhai o nga e iai te tonu o le kalesia ke riso. Au ngai ke le iloa i kongu nga. O le ale ko inga le iloa le kau ke le iloa umai tonu o le kalesia ke riso. O le kaku le salamo. Ne fiafi ni le imala o whafonga sa moa ma le kalesia ke riso.
ma ke le whaamasingoa o ko. E whaamasingoa e maua ia maua. I le upu leo koe au mai, ma to e whaamanatu mai. Koe pau ngā leo le kusi o le whiongpa ia le tua uma. Faaaliga ka pungi loa. O lo whamanatu mai e ia maua. Ia masango. Amen. O le ase mea, o whale tonu i maua. Ngā o Yesua langa ki silfia. Maua, ma o e fo i ngai ke mai moa mai le whiawhini. Ai mai se aka kou, i leito tonu o le karesia ke wiso. Ai se a, e alanga lele a vesea le karesia ke wiso. Pe koi kiki a vesea le karesia ke wiso. A lewa to e whamanatu mai a tua tiwa. E feso ma perakamo, salamo. Yeah. Salamo. Praise God. Wapa ai lai lalo i fo upu le e sfulu mareiwa. Lela ua ufa matala mai fo upu le sfulu mareiwa. Fai mai ua owi loa au ngaluenga. Tuatira. Le kalesia i tuatira. Ua owi loa au ngaluenga. E kalesia a keriso i New Zealand. Samoa, Australia, Amerika. O whea lava o e mai moa mai e le whasoina o le upu o le tua i le whiawhini. Ngā o Yesu lava. Nā te sila fia. Le e kalesia nai te ngalue. Po o e feso, po o tuatira. Po o parakamo, po o whea lava. Lai sila fia. E Yesu le mea. O la e tupu te tonu le kalesia ngai ke ngalue. Ma ke leiloa. E leiloa e le sitangata. E leiloa le kalesia le New Zealand. Le mea lai kupu le kalesia Samoa. Amen. E leiloa e Samoa. Le mea lai kupu le kalesia lai Amerika Samoa. E leiloa e Amerika Samoa. Le mea lai kupu le kalesia lai Amerika. Amerika i Australia. E leiloa. Tasi a le... O lenga ki sila fia mea uma. O le ulu o le kalesia o ai. O ke riso o Yesu. Nea lau e whalongo longo mai le whiawhini. O le maa ngai ai. O mea maa ngai ai. O le sila fia e Yesu. O le ito tonu o le kalesia i joa tio. A e manga kua. E foi ma mea le. So se kalesia e iai merelei, ai iai foi mangai mea la iki, e leo lelei, o mea la ngā lefina ngalo Yesu, mea la ngā koe wha lelei. Ia, koe keu keu. Wai lelei ma le lofa o tato o o Yesu keu, i langa e kalesia, o leo a kau mai, tua tira, o i loa o ngā luanga. Ma ngai o me la ia le la, se i wha malambo mua, mereli. Ia o na tua tu lola ia pasta. Ia. Ai te tiri me ia tu fe tu sumari wa mo lo sa. Ia. Lei, oi sa lo. O na le manuia o loto e lo for sanga fo i fa filo inga ta upu mata tu. Ia su a be fo ni su. Oi sa lo. Be fo na e lo pule na ta u o le lofa. Tanga. Pero na te whawhitai a ui e le whaino whaingo ina o le whiau alofa. Halleluja. Praise the Lord. O le tusi lea, o le tusi alofa. O na fo ia, o le na i tāua. O mea mo ia i o te whio Yesu lang. Amen. O le o te loa le tino le tūtangata o le tua Yesu. Glory. Hallelujah. Yesu le na li tiro tangata. O le o te loa. Ai, whawhitai le temi Ioane o tono le motu le pato. Na au mai e le whiaua, wa maliu Yesu. Te maliu o te whio Yesu laki. Ai au mai whiau, ai mai i whiau, i ekalesia. O le peilau e nā le te tau suso atu e. O na o le alofa o Yesu. Hallelujah. O le ale mea ua, le ua marwhainga bena.
o umana tala i tala le yore malo le tu. Hallelujah. O umana tongi ola nga sala. O umana malino le totu. O umana o foi na atu lo na soifu. Le butu e fio le lang. O no foi le tuta mutago le tuta ma. Hallelujah. Ai fata ia i tato. I le saur tusi. Fata ia lo ane. I le au mai al tusi. Pe no foi atu. Pe se i o le tusi alofa. Amen. Le uta tusi mai Yesu au mara temi Yesu le langi. O le ua fio Yesu le langi. Ai te au mai al tusi. Ale mera roa mai ele tusi. O le au mai so. Ma tu o disciples ele whapsanga i Yesu. Praise the Lord. Arua mai ai. Wa mai le karesi. Wa mai le karesi. Pela no foi atu o le tusi alofa. O le si u leo le alofa. Le moto e mai ar tusi o le mana ia la ia lo wa ai tu tusi na mo le na no fa so e mo sunga fe au mo ia efeso e se le fa betala ine Yesu o ia pe vona manino lo forsanga o le tusi na mai Yesu tusi a ngelo e kalesia te totasi e se fa betala ine Yesu o ia ina wa ave tusi ia efeso fa mai o fitu e o le fitu i lima e se foi fa betala ine o Yesu la il te mina avele tusi alofa ya sem rana fa me le mombua o le mumuri e se foi le fama tale no Yesu o ia il te mina avele tusi alofa ya per capo fa me yo o le u ia le pelu e fatto na ai na tu amen ai o mai i kale sia le totira ave mai o le o e tusi me fa mai o mene o fa mai ai le atali o le atua. Pero ila le pe ke tsairo foi tau. Ona ele fa per e minga tusi na via Efeso. Ele mention mai o le atali o amen. Onila. Ele fa per mai o ata, na fa mai o le ele pe. Ata mai. O le mua o le mumuri. Amen. O le o fitu e fitu i dona lima tamata. O lo savali tu ngalam. A mai le awe le kare se tuti o mai le tala tusi. I o puto mua tusi mai. O le mele o fai mai le atali o le tua. Ezalo. Na fisini la ia, ai se a ua specific inga le fai mai sa o tua. ar fai mai tua tira o le mele o fai mai le atali o le tua. Glory, hallelujah. Ona na foi se a. Le la tatu wa vai. Yeah. Amen. Ona piote abela ia o tala ne ta wala mtanga o le lofa. Glory, hallelujah. E tala ngale a lo fight e tala ngono. E te tala ngono longo do ngore lofa. Pero me la ro mai. A te mai me me fe me le tali o le tua. A mai rola ia ma description o le tali o le tua mai. E pe o mu o le afi o na fonga. O na fonga. Amen. Pero election se ta tu e foi no la tala tali afi. Me mo yana. E mo to I vivela si a tatu le afi. A so ai I pe tala no mai I le sila fanga le tua. E ati sila fanga le tua so sta tatu sena. O fonga o le tua pe o le o mo bora fitala no I le sila fanga le tua. E ati so sisi. Le voiana e mena tafa tawa. Fa mai na te sila fia loto o tangata. Amen. Fa mai lola I melena ta ua ona vai pe ona papula. Ela vai tawa e pe fa te tala no fa sino ile temi fa sino ma. Ile temi fa sino ma le tu. Ezalo. E vai dan fa pe atu o le tu ele te sa. Amen. Ole afi ole mumbu ole afi mama e pe fa tala mai I ole tua le e alofa ai e non tosa ole tua e alofa ai e fa misno ngai muri E mua lona alofa. Ezalo. Ai muri mai longa. Un tosa Lona tosa. Amen. ole tua e tele vavelo na alofa Ai tele ngise. ai e muri mai atosa Glory, hallelujah. tele gesi e tele vavelo na alofa ai e ia atosa na muri mai Glory, ai hallelujah. muri mai
Mono to sa. E la va ai e kale si le to ti wa tai au fia tai no foi I tu wa te tele. Yeah. E moni la fa maoni le to ye kale si ia. E lo to ye kale si ia. Ai ma fai no tatu apala ia e kale si ia. E kale si o tatu ngalu ia. E terminate. Yeah, moni la. E se le ila sa ia Efeso. Amen. Ese le la pesa ia Pergamo. Yeah. Semurana. Ese foi ia le isu foi Semurana. Hallelujah. Ese foi lá le isu le tatu va ai foi tawe. Ire ekalesia le I tuatua. Hallelujah. Ai no tatu nunga ore ekalesia pito I le titia le ore ai pito le titia le ore atu asia le tau e samaina. Ore ai pito le titia le ai ai tu feipu. Ore ekalesia pito le titia le ai le sawa. Ore ekalesia pito se le ar fa fitau. Amen. E fuana e o vai. Ka mai por ka la fa ekalesia o macho. Yeah. Le na lu fa so e mo sumo fi au ia Efeso ia ngan mua ka fi. Al kamale pe sfulu lua. Al kamale. Su balu ga lua. Ia va. Iteli. Poi kele a veces. Tele verses. So no winga. Ore ekalesia e sau mai ile ai pito I titi. Ore ekalesia mo fa ke le ore. Or fa vita uli. Te le fa vita. Oh, hallelujah. Le no foi ia. Amen. Le no foi tu ativa. Le tio foi la afa mai ia fola sama ko ka ko e o tu si a ver tu si a ver tu si ta toi mun muri sai tu si la na po e mo mo afa lo ai e mo mo afa lo le o a ver tu si o ta toi dearest friend a lo wana mun muri sai nia robo kinda tv la na po a ver tu si e mo mo afa lo tu stala. Praise the Lord. Ne ala na mo ai fai lo mo tustala. E le pele fai lo ina me tustala e pe na fai lo ia Efeso. Ma Pergamo se Semurana. Esse tu ati wa fi mai. Ole fi au le mai le ata le le. Specific au fi mai. So. Ole fi au me le tani le tu. Ka sa o mai. Ta sa o mai ya. O ile tani le tu. Ma no ta tu. Amen. O ole tu Yesu. Amato, o leu tu e fio Yesu lang. O umar te misai, sa fia fio Yesu matala il missiona. Aya, sau me tu si me lang. Tu si angel, we feel for the what to say na angel we. E tala noi tai tai e kalesia. Amen. Tala noi au ona e kalesia, tala noi fefia. Amen. Tala noi perfecta. E tala noi apostol. Ave anga e kalesia. Ole tu si alofa, ole si leo alofa. Hallelujah. E wala e kakara mo so i se bia. Ma fu sia i te alofa. Pe ala no te e mai lo forsana. Ole alofa. Ma te tonu fu fe au de te tala ina. Hallelujah. Praise the Lord. So se te mia mo wele ko no fa so. Ta tu fa so mo de alofa. So se te mo wele ko no tu la i mo. Hallelujah. Ete la un e mo de alofa. Ele la un e mo de. Amen. Ele la un o tingi aya. E base me o mai lea. Ele alofa. De alofa. Amor ki ale le na mai. Amen. Na fio mo fu Yesu tala ile na tala li. Na tala I e fu e mo le alofa. Amen. Le la no do to fi pa Yesu va do te tele me. Yeah. O me ni fa mai le tali o le tu si alofa si le o lo fa le tali le tu mo. Mo tu ativa e lo tu ativa te me. Ai foi no fa pe atu. O tato e kalesia. Glory, hallelujah. Para tu ele face ia o Deus sabe só como tu si temi o e kalesia. Hallelujah. Penso wa na a bibia tu suva. Ai ta tu tele yo. I nai me fe me ia Yesu. O nai me. Penso. Ai ta ko e ku nai me. Nai me ia. Ko ki kia ave umaele ele kalesia tu ati. Ia tu si atore mi ta ko atore. No nai me. Itendo me. Yeah. Nai me. Ai foi bem mandaia. So se kalesia e ia ona ia afitau. Yeah. Ele tu sa mo afitau e kalesia. Hallelujah. E se fa afitau le kalesia, se fa afitau le kalesia. Ai fa afitau. Wato e mai si le o lofa. O le tu o Yesu. E wing e ale kalesia.
E pei o tātou. Hallelujah. Tātou. Praise the Lord. Ia le. Wow. Ma ro fa so pas. Whaftai ma. Mana ia le. Ma ngai ke le mele we to fo ye. A tato fu a o fo la ma fu ye. Pe o le pule wa to mention fo le mele we to fo ye tu. E moni ma fa ma. Le ke le o le mea ka o le lofa o Yesu. Sana, praise the Lord. Ia, I lena e ka le si. E ma fua mai zea. Le anga o ia o le ulu o le ka le si. That's right. Amen. O ia foi na maliu. Ona o lana e ka le si. Amen. Moni me fa maoni. Kau ke le lupo whenga I tu atira? Ia, saule. Ka ke le lupo whenga I? Ia. O ai e au ngā I le au ngā tupulanga ni o kako. Leanga o kako o le akalesia ke wiso. Praise the Lord. Mai o le akalesia ho ia ke wiso o lea ai le lalulangi le taimi nei. Yeah, that's right. Ai ai le taimi e ave ese ai e sura na akalesia. O sana. A tatu nofola mababa ai ia. Ia o lea ai ka penga le akalesia ke wiso. Praise the Lord. Amen. E le ave ma ia e le tuana na ekalesia e le ai ko e ma ia la ave e ave ma lo ina e ave pa ia e ave ma malu e le pona ia e le ave masi ia e kalesia nga le fa mai e fiso lima ia o le kalesia e le iso nga ila e le iso nga mangu ngumi e le iso nga ponga Ala mele fai le kalesia ke wiso tami le ka ke o le fa mai o le fa mama ile vai praise the Lord male ile pule tu al ma ngai o le pule o to fo ye amen o le alfa a fa o le fa mai o ane to lu foi po skulu o le o fai ma ka loko le kalesia o fa pe lava ona alfa mai o le tua le la wa ia awina mai e lona lo pele e totas ina ia le whanoa se tangata e totas a ia maua le ola e whaua moni ma whamaoni pasta o le se Yesu le matanga o fia o le vaenga le pe o kusi le o mai ai o si la fia le lei a Yesu so o le koe pau wa le o le so o le koe. Le a le au mai e le kusi muli muli. O le au mai e le fe au muli muli. Mo lana e kalesia. Ai le io o i le kaimi le fa mai a fio mai e le. Pe o ngafōringa le kau mai isi kulo. Pe o le afi e mai o fonga. O ngā vai foi pe o le. Pe o apa kupulu. O le sau le la sau Yesu le ka kala i kusi le. O le o sau o ia o le whamasino. Amen. Ua ka pungia longa alofu atu noa. Amen. Ua uma. Praise God. A lea o le a fio mai e whamasino o la la la. Amen. Ai o le a unga o le tusi le pasa mo kako uma e misi koe tino ke wiso. Lea e mai mo mai. Ea. E whaamano sia i kako. Amen. Kako ki kilo ma kako wawa ai ei. I ka mai mea ia le tau ma le tusi lea. Leo o kupu i kukongo le kalesia le i soa tira. Leo o uma isi ka mai mea i kalesia kolu le mafa soa kuai. A le foko sau le kalesia le wha i kalesia. O le fo i ngai ka mai mea le i kukongi. Mea la ia. O le fia wha le lei. I te tonu o le kalesia i soa tira. Po te tonu o le kalesia le ka ki ei le rangi nei. Ina ia tatou manu maro. Mua, salamo. Amen. E le mo whai o kako ke ua, ka mai mea ia, le sila fia Yesu, pe a tatou le salamo. O ai le whamai salamo, o tangata o le to tonu o le kalesia i tua atua. E leo kau kala e whaswai kau lea mare kusi lea. I ka ngaka, lai kua ako tu atua.
Pa o le woni mo kangaka loku, le ko kongo le ka le sia ke riso, le I le aile, o tuatira. E fa pe na fo la ke risiano, maletino ke riso le vevini, le ka le sia ngai ke ngalue. E le ngo le ka le sia ngai te ngalue. E fo I ngo e ka le sia lo mangalue ma pasta. Le ala I ka mai mea I fina ngalo Yesu. Amen. Ia teu mea I. Teu whawhea. Teu le salamo. Tato maua leo. O le manuia. Ia pasa, o le ata o le fwoi kasuri. Ia, mea la ia le whamai ua o I loa hau ngaluenga. Tato wa aila ia. Sila fia Yesu mea umale kupu I kongolanga e kalesia. I fea, New Zealand, Australia, Amerika, Samoa, Upolu, Sawai, Kukuila, Peretania, Felawa, le kalesia ngai ke ngalue. Te fo maua. Si la fia le Yesu, ia le whawhita uni le kupu kongo. Ole kalesia le te ngalue, whapenga boi maua. Ai whawhikai ia Yesu, leo whamangaku mai a kako. Ai le I o la le kai me e fio mai o io le famisino. E le ko e fio mai o io se fa ola. Woma. E le kai me kapungia e le alo fatu noa o le atua. Pa fe un kako lo. Kako ke lo le va mo. E le kai me kapungia e le fa ko. Ola se kai me le ko kala le fio pa ia le atu. Mai pe o aso ngoa. E fa pe nga fo I aso ai. O loka. Amen. Ai fa fia kako. O sa ungi ke mire. E tapu ni ele lo fatu no le tu. Pe o me. Le ala u fa mala u mai no la e Yesu me. O ngaru nga le lei ele te tala I foi pula sui. Le ala ma fai tau le tisia do ya. Mua fa mai. O le alofa. O loro wi ma le ka le sia tu atira. O le kare sia I mea ko o le alofa. Amen. Lua, o lou au auna, po o lau au auna mai. Lua na tolu, o lou whaatua tua. Ngaruenga le leia, o meia le si le fia e Yesu, I to tonu o tua atia. Le whamalau lau mai I foi pule sifuru iwa. Mai, o lou ona sai. E o mo sai ke le kare sia. Ulele me, o fua o le anga pai. Amen. Ia, o resi me whamai, mau ngā luenga sili, ua sili mea muli, ai mea ngā bua. Mele nei ia, o le te tolu o le kalesia. Ai ke oso mai laro fai e luaspuri, ai fai mai lo ma Yesu. Awa ua I hate au ni nai mea o I ate oi. O mea la ia. O mea la iki la ia. O mea la ia le la lau waku whakule e lusu. O mea e leo I mea le lei, mea ia. O pe o mea ia le fina galo Yesu. Pe o mea le fia kau wha le lei la. Mea ia o le oki e le kalesia. Basta le le fai presu mo le iwa. Ta ilo ia e fiso ma semu rana ma perika. Pe la tu te mbaua le kalesia le tuati. I mele nei ngalo. Ta ilo ia e fiso. Ta ilo le kalesia e fiso. Ma le kalesia semu rana. Ma le kalesia e perika. Pe la tu tusa ma le ekare se tuati. Alleluia. Ona le foi pesmo li vale le fetau. Ia. E ta uma ye o le ekare se le. O le matua malo rosia le ekare se. E no ta ua o le ekare se sa me ai pito le titi. Ai pito te le ona Isus. Ai on kwanga luea. Amen. Ekare se le titi. Ai on kwanga luea le ekare se. Ai longa ma faia le ekare se efeso. Se mwa perika mo ia le ngalu lue le kalesia. Wala va fa pesu mani va ta mai. Le tu nga ngalu le nga tuatira. Yeah. It is a healthy and wealthy
church. O le matua I le leia. Ngaluenga le leia le kalesia. Matatia. Ai longa ni fai. E pe lima meia ta mo ia. Ya matatia. Glory, hallelujah. Mai o ngaluenga. O longa ngaluenga malo lofa. Amen. Tik. E tik umai tua tiwa. Ia boxa sia ea. E mana o mia e kalesia le leia. Hallelujah. Ma e kalesia manuia. O na mai se la pasingi. Ai longa ni fai e fiso ma. Le sile mele fa mai o lo faccio tua ma lo sai. Muka ki e tik ume tua tiwa. O ngal e fa mai marisi me mana e mai. E sile ku me mo ni lo me mo. Wow. O e kalesia le titi. Ai o mo kwa ngal E ma losi me ia. O mo tua ma losi. O ai la si ale va ai ku de kalesia le fia au. Wala vale ka mai asu na sa ore kalesia. E la kike mai ni. Kike mai. Basta. E ngalu lue tangata. E sili aku me mo muri. I lo mena mo. E la kiki e fai me ma fai. Fai me ma fai. O mo toma tia pera no wetu. Se ai longa mo fai le sikolu de mo bo na lo fa so ai mo sunga le fia ya mai. E le o yini me fa pe kalesia to. Ia me vai dai. E le o yini. Me vai dai. Ai mo tia la fai nga tua tia. Wala wala le ta mai asu le ko mo ya le kalesia. Hallelujah. Ko mo ya. E le foi se maki. E ia se fa fica o de ko le kalesia. Ta ka ko vai tu I. Ia, ai fa te ia ta to foi por os fu de la ta mai. Fa mai ia Yesu. E nai mea. Ia. Ni nai mea. Ele kele. Ele kele. Ngai mengi lo ia. Ngai mengi ia. Ai mapua o meni ni inga e fa pasi le tato. E aki ai mengi inga. Lenga leawa. O le ala me fai. We have to address. Pe le titi. Pe tele. E tura I me loa. It's town address. It's town ka kormo ima ka swalo. Fai loa. La go me ni ia. E ma corpo e vema. E o mo lepe le ka si e jo ki. Le lava. Wa le ala tatu wa ai tu fai tau fara mo longo ile. Sfumare wa. Pa pe ala tatu sole. Ele se ele fa fica o de twati. Ongo orea. La go winga o pure twati bro. Ole tau langa o foina. Nga wenga ya tangata, nga lue ya tuti. O mo kwa fai ka blanga ta. Tau langa o foina. Peita. O Yesu. Praise the Lord. O Yesu. E mana o Yesu ya atotola ne kalisi. Amen. Perfect church. E mana o Yesu ya atotola. Hallelujah. A fela atotola. Ai me fa fitauli. E tauna tanoi. Fasa o pu. Amen. Fasa o pu. Glory. Wala le sui va tu vai so Maria. Ai fa te ia tato foi pelos fule vitau. E ngai mea. Ai o mea vema, no me mane pele kana. A vema mea. Ma me le saho ai le kasi. Praise the Lord. Beso na ile mane yo lo foi tawina no media. So ngalu really kasi. But despite all that, ia mere mo ai swe. Hallelujah. Ele ai mo se si ore kare si le fiera mere pas. Ezalo. Pe a foi tu si. Amen. Ma ngai ke mi mere o e so mai. Ele. Pe a ka ko kilo I me e fa. O le lo fa. O le ale me o le lo fa. Ale ho fe mai le fe mo pa ia le tu o le ku o le lo fa. Ai o le lo fa. O le fu o le nga pa ia. E mo au so mai le fu. Ia. O le lo fa. O vai la me re ko komu I. Ia. O le me re ta o le lo fa. Ia. I to tonu o tu ati. Amen. O ile nga ke fai lo mai me. O Yesu. O le uro le kalesi. O le uro o le kalesi. Ia le. Ia o le mosai. O le kasi le fu o le. Le na ka ve mai ia tu ati. O le fatu tua. O le kalesi o le kele o ka ko fa ko ku ale. O la ko ngaruenga fai. Ngaruenga la wo fai nge. Le lua fe lua polu.
ua sili aku i ngā ruenga ngā whai le fia. Roa. Nanga reka mai sili atu. Yeah. Sili atu. No inga ngā rua le kalesia. Amen. Ora kwa ngā lua ia. Ora mtua lofa. O lea fo ie filongia mai. O lea fo ie ama vai ngā le fua le ngā pai. O lea ea. I tutono tu atiro. Amen. So inga. Ana ko whai kawe. It's a very healthy and perfect church. I only monia o tu atiro. It's a corrupted church. Kwa corrupta. Corrupta o ngā. O no nai mea. Yeah. Yeah. Ele lei ai corrupt ona nai mea pero foi atu. Skaba mea fatanga ina tato. E mo fai una clash e ko crash ai. Amen. Ninga brenga le. Ole ma ngai o e kare si e pas. Pe le o te o e lo ma fo wi. Pe ver menena tata no ile foi le lo fo o Yesu le na e kare si. A ka ko ai la e kare si e fitu. Ele ai e mase e kalesia e perfect. Amen. Mai e kalesia mo le o kai e kalesia no fa. Ai fico e kalesia. Nenga a mai e kusida. Nenga mai fe au le mai e Yesu. O le ale fina ngalo ka ko ri fa o. I langa e kalesia. Ia mata mo fi. Tete. Ia perfect. Awa ale akoko. Ele ai la sisi e alu siki anga pe a pa saule ma tu vole vidi na te vole vidi ele ngata na la fo isi la ai ko sa wala na fima ko te usi la ora au ngala ia ora mai o si leo lo fa o Yesu si te e ka si ele te usi nai mea pero no bem por los fu bai o ya un nai mea no ia mekile ngai fa fica ulia aia au no fo e tato e tauna tu mai lunga kala mo fai lo fai lo ai lunga lo pone tu mo sa sa lo mo di lo maku tell the truth ya la ka ko ya fai mai a ua ia te au ni nai mea ia te oi. O Yesu le la reveal mai ai mea ia. Po ai ko inga po a mea ia mua a ua e tu ua le fafine o Yesu pela. Lua a ua e ia ole perfecta. Kolu e o mafase se ia au auna. Ina ia faitaanga. Ina ia a ai I mea ua fasia mo tupua. Mea la ia le ngai kamai mea la iki na. E la tia mai. A ke kilo ia. E on kwa kikele ia. E la ia. O nai mea ai kikele. Ia. Ele ngai kamai mea na. O le fafinge le ko ia Yesu pela. Fa mai ole fafinge le. Fa mai wa ta ua e ia o ia. Ole perfecta fafinge. Le mea la le kongu I. Fa mai a ua ta ua e ia o ia. Ole perfecta fafinge. Kolu fa mai e o mafa se ia au auna. Ina ia faitaanga. Ina ia a ai I mea ua fasia mo tupua. Mea ia apas. O isusi ara e kare se tuati. Ia amen. O isusi. O dore ole mana e los fu mai o naimia. Ai tatu mo ai upure fu mai. Ona ua e tupua pea. Ia. E fōlinga mai pe se I. Mana le ata I tu ati wa bele tupu. Ia. A tu sisi ngana fa fa ngofi tu opea. O e suma fa ata ina. Le nganga le Yesu pela. Ia. Ai fa mai kuspa palangi mai. You are permitting that woman. No knowing her. Fatanga. Wa allow e tu atira. Fatanga. Wa allow le fafinge le.
Lewa mai o i se pela. Walea o inga pe kaofi. Amene. O kai mi a wai loa e te watiwa. Kaulonga kaofi finge. Amene. Wai me e fai finge lo i se pela i tonu i. Wa mai. Wai o ma fa se ia o ona. Ke leo le fa inga o ona. Rizalo. Amene. Mare e karesia. Maka ngaka o te watiwa. I le fa finga i le. Nanga le fa mai ia. O ngofo e maka u e ia o ia. O le perfecta fa finge. So e kakau lai leaders. O ngā. Prosto. Au i koe wha. Au i koe wha perfecta. O le perfecta pepelo. O le si u lei. Fua mai e. Fua mai ua ia. O ia o ao ianga au aunga. Inga ia whaita anga. Wale ke leo rea wha ingo rea whainga wengari kongo toa tiwa. E mafua mai sea. E mafua mai la le ula rea. O le ula rea o ia se pela. O ia se pela. O se karwa kai vongani va pe poski a kongo. Po se a oa. Le ko kongo le kalesia. Ai vai nga me le fai kongo i. O le fa se ai si o mo mai si kankalo. Inga ia. A le tupe a le vonoi. Io. O le sina. Ia. A le mo foma. Ma o inga in mele o fai ta anga. Ia le. Mo le si me. O le mele o le ai me fo i o fasia mo te po. Pasta pe o meanga le I voile le ila wa ai. Ama ko aba vai le mo tupu pasta. Le mention mai le finge va pe. A o longa ngo fo I spela fa mo le. Ya. Mo le tupu. Ya. Longa maka ko sfulu. A fa ipula e tolu tasi va mo le pa. Mo le tupu ta fo e suon. Ya, ta pe suon west kolkasi. Ya. Ua se mea mamaya te ia o savali ia nga sala a yerpuan. Ia te li o ne pata. A ua ia whai a vaya I se pela rea whino e te paala. Le tupu 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛. Ua anu foi o ia. Ma au auna ia paala. Amen. Mai foi ai. Amen. Ia, ua aile ia. O re ko inga whawhinge na le whapea, re ko kongo tua tiwa. Ai pi o le karangoa. Kusa lewa, o le loa e leaders. Whatanga. Ia, a lewa la ko au, a la winga le me le happen. O le mea lea, le whina ngano I e sue. Ka ofi. E whamama. Ia. E vai mama. Ia. E teu teu. Ia. Ia. Basta for Nā tono mai oa. Ngai rau tuturu ngai re se whini I se pela I kengia. Ia. Langa o le uto e whiu le tua. Pauan mele specific mai o e kare si. Amen. A oro wa aile I se pela le au mai. I se pela konga le ngai pai. I se pela le le. Olo maaka. Le konga. O le nganga le I se pela. O le ava apo, kupu apo. Ava apo. Mantua I se pela le sa a ketsi tangato le tua. Ia. O le se pela le na ia liliuina le tupu Israel. Liliuina le loto tupu Israel. Amen. Liliu mai a mai le tua I futupu. Ia. Ia nganga tonu alea. O lo rata ofi. O le se pela lea. O le nganga. O le se pela tonu alea I le mo tupu lea. Ia. E ta wale sa wa I suono, ta abu suono, su fitu, su valu, su iwa. O I se pela lea. O le nganga le se pela lea. E liliuina mai loto o tangata mai lea tu. E lua whawhitauli e ta ocho I ne karesia. Lua whawhitauli. Pe ole ta whaitawina fo ia, momua. O le whaitaanga, lua. Ua ai le whasaina. Alleluia. Praise the Lord. Mana tu, o le ngangaro I se pele whengi tuai. Ngā sola tangata o le li o ngor whiwhetangata o I se pele. Amen. O lono I ngā leo te address mai. O tau whaatanga ina le whine le oi, o Yesu pela, le tau o ia perfecta fin. Langa ngā sa wai perfecta. Ale atua. E pese ila o perfecta fini. Sa wai perfecta le tua. A o le mele le au mai e fini. A fa mai le ia o tu ua pea. E tala noi ai. E tala noi tai tai o I karisi. Tua tira. Tua tira. Ta noi on tai tai. Fa mai la ia. Mai
E a o ma fa se ia Au. E lo ngau o ma ai se pe. O na Yesu. Le tu tonu tu ativa. Le wa fa se ina e le nganga le fine le. Amen. O se pe la o ila le to ta ma ai be o ile atresele ele tusi. Le isu le. Se o wa fa se ele fine le o po le nganga le ma o me mo yo teaching na. O se le teaching, false teaching. Me le o le o le o feita ama. Ma taimi le pasta. O le taimi o le kalesia. Taimi o le kalesia. Just the same as today. Moni. A kongo ise se nganga fa ise pela. Le ko kongo le kalesia ke viso. I le kaimi nge mara ngwa ko po le ka ve ya. O characteristic umai e mo tono e kalesia. O to inga na tua ia ma to inga o langa e mo suifuanga ia. O lea e mo tono e kalesia. Hallelujah. Be o le ale ngore kalesia o tatunga kui. E ma watu inga characteristic ia. Amen. Ala ala mero ama e wa me tu aya mai wa me malusi ngai mea ai fa yesi ma malusi o feta anga male ai me wa fa saina ya fa sia mo ele o me mo fa traina ai Israel ele o me ala o me sa motu o me ta o ele mama o ka sa pa ya kama hallelujah o ila le to ta ma yena me ngatusi se o tau whaatanga ina. O tau whaatanga ina mea se sei whai ma mea sa. Eri, wa avea mea se sei whai mea sa. O lea ngangaro i sa pera. O mea kua ia, o le whaita anga. E tau lei whiwhita atu i tala noa i mea ia. Amen. Ai au ia. O mea tau e tuas. Ia. Kaua mai lunga pas. Kaua mai lunga. I kaunga o ina. Ia, awa nga. Ia. Wa le mera le mau i. O le e o le kangu na lo leaders. Ala si na mai Yesu mai langi. Ala ngo le fa mai yara matanga. E pere mu na matore afi. Si fanga te no ile. Si la fanga le tu. Ni no mo va. Amen. Le ala to no le o sa ile kalesia. Tu ati. O le mala mai una na lo fa mai tsana le tusi. Wa ya o ma fa se ya o una tano ya tano cha e hallelujah tano I elders o cha fi o prophet apostol tano cha o trati o family su ya no me no ma wo ko fa se ai ka me I le fu ta si le ya ma o tu fo yo nasu ia sara moa I lana feta anga langa mea I sering ino I le tua. O le feta anga. Ma le mele le o le tangu fia mea fasaina. Amen. Mea u fasaina aia. Hallelujah. Ala e fai. Ia. Rezolo. Ai wa aila e se peva te avi foi atatu le tanga fosanga. Ia, amen. O Yesu lofa. Fa mai ar foi pelu sumatasi. O tu foi ni o nasu. Ia. Salamo. Ale sa we la pasta mai wole salamo. Ia. Na kia kele. O le loto na le happen thing ne. Ai ko o le lopo. Eso se cale. It's happening inside the church of Jesus Christ. Ele. Eso ele me foi na ano tatu. Glory. E me foi a por le hafe mai. E mo watu nga loto. Amen. Tanga te whaalongo e maa. Tanga te whaalongo e riso. Au ile na e tatu e le lofo Yesu ea. Tu mai a na soea, se isra mo. Hallelujah. Le foi ana e pese a ile a. Ile amatanga tafu sa. Sara mo. Nanga mo mbua fala udo Yesu sara mo. Le amatanga o la ministry. Ai le fifi ai lau. Ale wo o mai I fa I unga kusimul mule le fia pa ia le tua. Faftai e Yesu. O lau ele rangi, o lau a fio no ngofoni. Ale wo ko sent mai ale message le. Si le fia e Yesu, ko e pau ale o tangata o le o ko skolo le soifua. A mai lo ala I ele las message le. To e remind ele I le loko. Mea I fa le kongo loko. Inga ia kaku salamo uma. Praise the Lord. Si le ore lofa. Si le ore lofa.
Ia. Am tia tusi dia. Na mawar tusi dia or faaaliga na ave Ioane. Le tiofu ia ta o Ioane or so or fangia. Hallelujah. Le tiofu ia a maliwa Ioane ia ina mo tangata matua. So really. Nga reveal ia. Praise the Lord. Nga reveal ele I faaaliga. La ra me Ioane fa. Tusia. Efeso ko bia. Pergamo o ko bia. Thyatira. Fesi keleo. Praise the Lord. Si ule ora. Samoa. Yes. Engai meia. Ngai meia. Yeah. Ngai meia. O me tonight on the dress. Hallelujah. Tawana mai. Really. Pero le. Praise the Lord. O ka mo ai ko e fai asinga pa me ko sala mo. Af me o le sala mo. O le ana le uma tanga le sala. Hallelujah. Ia le ra ka ki I lufu mo. Yeah. Amen. Pesi met se pa I lufu mo tasi. Ele ai. Ola o vai. O le mele le sila fia Yesu. Le amata mai foi po lusfu. Yeah. E ka o foi po lufu lima. Ese lola ia lu ono lo fitu o va ko ka ia mai. So la le o ka kala lo foi pu e lusfu lufu lima. Il est mère le ici ou là le coupe. Ala tu watu ina o sunga bas. Ai ma. Ola ta no la ia, ta tu ai la I wa ta ta men ta o puponga. Na le mai I. Puponga tele ina, pe a fai la tu tele salamo. Ia. No ina, e lua me nga fa matato. Fa longo salamo. Ba war man biale mo ka ko va ai. Ia. Por fa longo le salamo. Fe ngai puponga. Atuala se tala fa fingo fi. O tangata le sana mo mai meia. E fa sana ima popo ngate. Amen. Fa o mo me fingo no tribulations. Yeah. E ui me fa. Yeah. Ele ngato popo ngate le light. Popo ngate le mata tiatu. E tu atu. Amen. Ke o na wa ai tu. Era tele que mai ele você fulu o tasi o tolu o fa lua lima uma lua lima fai assim que leu meia le ela utatu vai isso feita alma male ai meu ore uma ele ulele ele ulele ai mai lo fai tau ai e se man via lo tanga lo fono e lo fi ia o man via lo tanga lo mo lo fi la ngai tala no ile ta no tanga to la pangati ta no tanga to la alo e ole mega le atonu ina ne tele tata no I bolua ia ina vai o me tama etus e pe sidia titia the message la tatia ile luon ana luifa amen pe ona sa wa ai ta kusia ta fa ya la de unga le saramo e ui puponga e poponga tia poponga tia le kalisi no ingero sinta ma I isule fa sa ha imtuati amen ai le tua ina alfa nga ubanga fa nga address media li liwa ne lo o tola le atilu o tola le auso o tola le o ele me mana ya le o e me za fa tsa mai ciao fio mama praise the Lord. Glory, hallelujah. Ona le se ela u fa so pastor de gorima ai I te wa Jesus si me te fi pa ai issues ia te baba ai issues ia te baba ai mai I le lua se fu ana I lua fa ele me moni ele le u fa no ngai le fa sinonga amen le te no le film le tano I le tu fa sinonga tano tosa e ui tosa e ui fa sinonga e mana ia le boli mana ile ara suga
Ia o no to e fia pa tasi tua. Mana tua. Ole kusi. Ole nga mai e kalesia. I tua tira. Ya. Mai si e kalesia tolu ia le uma. Resolu. Tatu no fola mo tatu ai le taimin nei. Ole ia le kalesia ke viso. Ele avesi. Ele ia vese le kalesia ke viso. Amen. Uai. Ole ala fa ma le kalesia ke viso. Pe o mea na ia le ka umarkus. So, o sea o onga la mo tatou. Le te tonu o le kalesia. I whawhika uri ia. Le te tonu o tuatira. E kukusa le lei au kakarikong. O le irea nganga wha i se pela le tonu o le kalesia ke viso. Whea. I keiminge ngau ke. Ala manga ia o lo wharongo pasta ni mele ngai sa mua i. Koe le e kaunga mai luma. E kaunga kau. Kaunga wha i loa. Amen. E leaders o tuatira. Ile mea, le fina ngalo ai ai Yesu. O le ai le kalesia. Amen. O le pusine ngo mele kalesia. Ele ya vai ser le kalesia que iso le ai le rongi ngai. O le au ngala o le kusine. O le u ko fa mangaku mai le kalesia. Ile au atu pulanga le o kakoye. E ka kaula o kilo le kalesia que iso. I mea ia fa matala mai foi po luaspu. Ele foi por luas por uma lima. Olha me como foi. Ia o inga lá de kalesia. A mai lunga. Praise the Lord. A mai lunga. O kai mea. E ka o ele me mongi. Yeah. Praise the Lord. O kai mea como ma ku ai poundo ia ka i makanga ka uma. Awa ale ka o ale pu mongi ma o inga ma fa i lo me ia. O lo winga. E kanga ka le kalesia le o siki ama. Ai ui lo lai me. O ai tanga te kau ima me ia. Ma po nga ma whainga ka ia. O kanga ka ele o siki ama. Ia redi. O le ka ua nga pasta o le me le pi o le me le te tana noa mai. Le anga o le ai ngele kalesia. O le ai wha mama. O le ai. Ia mea lai ngai me ia le tono le kalesia. O me ia kaunga. Kaunga fongo me. Monila. I le kaimingi o kako ye. Langa ka kele lor kai me vai se e suna e kalesia. A le ua mai o se au. O le warning. Mo langa e kalesia. I lungo lau e ele ngai. Ina ia. O fina ngalo lo fo Yesu. Awangi fango se si o langa e kalesia. Praise God. Pe o le mangai anga. O le akare o mai mele o ale o kaka ua. Mana i whale au ngare wea mai. Tata ua ia whai ma whale au nga. Tata ua vim whale au nga ia lea mea. Amen. Ia lea whawhita au i langa o lea nani na mai. Whi mai e o te whasia fo ia na whanau i oti. O lare unga le e. O le oti. O i ngata o whanau e ngata u tangata o e o lama muri muri. Tu maanga ia o lea nganga whai se pe. E taiga. O le oti. Lefa me whadei i. O le atua e su e mana o le atu. Pei wanda taua. O le o mata pula i o le atu. Le afi. Si la fi e le atu. E ati si whanga. Ati si whanga le atu. O i atanga titu ati. O le aipati. A le mana o loto. Ma maua. Ma maua maktono o whaksa. O le aipati i. Ala e loto oi I fere Basta e lua me ia penka ia le ka umai o le paki kongolo a ora me le kupoi o le fai ka anga ia makatse o le makua fai ta anga o ka ngakari kongo to atiro ma fua maila o nga o le nganga fa iespela e le ko iespela kongo le kalsia ke mingi o le ko iespela o le nganga fa iespela o lea o le ola I kongo le ola tangata ia le ola tangata ia ai meia o le fai ka anga wow au ka ngaka ri kongo le kalisia ia le mau e o e sa mo e kupulanga ia kupulanga e o la le me pa pe o meu fasia mo te po mo me ho I
mo meo drugs. Meu whasaiga. Ioi. O le awa. Amen. O mea uma o mea ngai ea. E le kakau mo le kingo. O le ula ula. O le ula o le pauka o maruanga o a mea. E o ai no mo le mea hoi le kurou. O le ai ngā o ai a. O mea o whasia mo kupua. E ai urupua a kua e lese sa kau lese sa. O le mea maua. O le a whare kongo le kimo. Mea le wha mai o mea o whasia mo tupua. Peo sea ura koe whapupaku pasta i mea. Ia e kakere i o e laro. Ele peo e sa mo lela umaka. O whanea o vare mo tato. O se le sona le masa onga mo tato. Tato whaararo e se mai le angangaro i se pela. Mani noa, o whetaanga mani tamawhia me o whaasainga. Amen. Ono me o me inusia le tu. O se le sona le mo tato. Hallelujah. Hafta i tato le tua no lana u. Amen. O le si ule o le lofa. Amen. Praise the Lord. Le awa address mai. Tangata i tono e lei ule lei. Ai whi mai. O le tua alofa. O isu alofa. Mai o tua i nana i asoea. O na asoea. O na sana moa. O whi au whi nā o le. O ne e fiafi. E lofa le tua. E lofa isu i ati tatou. O le tusi lea. O le si leo. O le tusi e lofa. O le si leo o lofa. Amen. O le fina ngalo ina i hafa alonga ma. Tatou. Salamo. Pe o se le sona mana ia lea. Ai. O le. E hepere toro i karisia. Amen. Lea se karisia se rau se. E umatanga te whape o tangata whalongo tā. Tangata whawhiwhi. Amen. Ai e fui lama tangata. Oh God. O le matuare leia. Lea la ta se e tawalunga tā whaasua lea. Ia, ia le tua. I tangata matuare leia. Lea la e whamei roi i whi pure rodima. Ai peita. O le mea wai ati auto. O i le waingare i le waingare me. O te le tu i nātu se isi a venga i ati auto. Nono ingo i le tanoa. Tanoa la tangata ana ana. Tanoa tangata whaalongo ma whai. Amen. Tanoa tangata mata. Ai whamaira ia. Ai auto tau fi mau se ia o wawatu. O lesi le mau e whamau nia i ati tatu. E tō e whio ma Yesu. Aba whela o ni le whamea le tō e whio ma Yesu. Aru wakara wā mai aru wakara wā sao me Yesu. E la bea e lana o ni ngai kongu i. Le au le sara mō. Abas. Wara ngai tangata le whara o whamea. E le koe whio ma Yesu. E si tantono. Ea. Sa leia. Aru manino i aru whai no mai le si lea mau malo si e tatu te tantonu mamauti no ai ma se lau pasi. Amen. E moni ale moni mau a paulo le i a te saloni. Yeah. E moni ale moni mau a paulo. Amen. Nanga ina paulo whea kalana. Amen. O Yesu. O le whaalinga Yesu na ave lana so oro whangi o Ioane. Si whai atu ati. A ere me mana ia lea mai i le ngofi tau tu mai roi. Tuati wa ta au fiofi mamau. O tau ia lea tau te le leia. Ta au fiofi mamau. A ua tau te wa vai vai. Hallelujah. Se ia o Alu atu. O le mau malosi lea e wha mauni e titatu. E monia, e toi fio ma Yesu. E toi fio ma Yesu. Glory. A wha pia fo leo Yesu se wha longo ma nea fiafi. Wa e fio e ke le. Wa whati lo le le. Wa e lava, wa e le toi lava tia le le. O le wha malosi ma leo ngani le fiafi o wha so le fiafi ne. O sa iai. Just to hold on. Hold on. Hold on. Church. Tau fiafi mau. Nefe ma Yesu ya toa tiwa. Se ia o joe a watu. O le pine lea. Wow. E wha mauni ai. O le pine malosi le wha mauni ai. E moni lama. E toa fia mai tatu ari. Glory. Hallelujah. Praise the Lord. O e fia le fiafi nei. Ia le ni. O e maua mai ma e la mona le si leo le lofa. E moni ai lofa Yesu ya ti tatu. Oh, now Ale o church. te whai mai mo dia tu. E kalesia Yesu. O e ua vai e seina. Tau whiwhi mamā. Glory. Hallelujah. Se ia o toe aruatu. E lea ia se tangata o ne se kalesia. E le mana o se taui.
Ona le pito, ole ale tau pito I sili anu tau I tau I uma tatu te mana I le olangani. Ole tatu whafsanga I mo tatu. Hallelujah. Ole tatu tali sunga whatasi. Mo tatu wani whaole I lunga la aina. Hallelujah. La aia tupu le tatu tanu. Ma Yesu, tau fio fi mamau E kalesia. Tuatira, tau fio fi mamau. Sila, tau fio fi mamau. Samoa, tau fio fi mamau. Se ia o toe. Algo. Wow. Praise the Lord. Tatu o una fia la I. Tatu ngā rua fia. Ona e mauti noa, se lapa sine mauti noa. E toi fia ma Yesu. Hallelujah. Whamnianga nā re moe. Tangata ia. Ignoinga ia tala inga seia. Ignoinga le o ngā le wafu me tōna E kādi si tua tira. Hallelujah. Tā whiwhi ma maure mea na wea. Aia. Se I kau sorata kuare mea no whatangaina. Ta tonunga le wafu me tōna tua tira. Amen. E toi whia ma Yesu. E toi whia ma Yesu. Ai talo I ele. Pe o se. Ia. Ma ngai a kele vaenga le I ele. Pasta ona o leu e tu leu Ia. o mata. Tate. O ke koe fia mai ala le fai upu le. Ia. Le fa mai a o le man maro. Praise the Lord. O te mata le man maro. O re kanka le fa mai a hold on. Exactly. Hold on. Koe tiki a. Yeah. Just hold on. Ia. A wale lope koe fa ma muru a kuloa. Yeah. Aia fio mai lo mai. Mare kupu. Yeah. Ale tupu le ona la ai le tatu te whaada nau I ai le tatu. Praise the Lord. O whenea ke mau. Ima koe mau e pinga. Au mora koe wha ma murua lea. Le mea leo e karikongu ia. Yeah. Praise the Lord. Ia le ni. Hold on. Langa o le wha mai ea. O te toe haru watu. Yeah. That's right. Praise the Lord. Praise the Lord. O le maa ngai ala. Pe o le mea lea ka ua basta. Yeah. O le a. O le taui. O le kaui. Kau ke le maua I lano hei pasta. O le mea le kau ke maua I lano hei. Le maua le kare sia ke wiso. O le mea ta o le wha manu yanga. Amen. O le reward. Po le kaui. Taui. Kau ke maua la I lano. Amen. O ai sau ma le kaui lea. E sau ma Yesu ke wiso. Praise the Lord. E maua nungai o. Yeah. E kufa nungai o. Pe o le mea le wha mai mua te saraulia. O ta upo e whafo I upo e sifuru kolu upo e sifuru atu. Le lia I lea. Le pufa uma le tua. Amen. Ma le leo le angipsi. O le asoma. O le maa ngai o le mea lea. Ma hio ka mai upu lea o ka maua mai. Hold on, church. Hold on, Samoa church. Yeah. Yeah, Hold on. hold on for your reward. Exactly. The king is at the door. Praise the Lord. Praise the Ai Lord. vai le kauire ka mai, o mai. O le pule I nu ese. O le pule I le ato to o ua mea. Amen. O le alisi mea, o mai o le fetu wau. Ia pe o mai ka mai mea ia pasta leo o wakua e au. Tu watu leo sunga le alfaifi au. Ia te wha o maa mai nisi mea. Ia wha o marore ia ka pokara. Praise the Lord. Ia le tua. What a reward there. Namo tua le whamai le muta. Luma le whamai ia le whaipure sumar wha. Le whamai I o. E whaita tau mo tupu whaita rama. Amen. O le reward there le maho. Ia. Amatua. Ese le reward na ave ia e fiso. Ese le reward e semurama. Ese le berkam. Ai a utanga tu atasi. E anga va uma ya tanga to e kare se uma. Reward ya. Ese le reward wa mea. E te pule ya inu uma. Hallelujah. Le tano e faita tu ma pule ma. O tupu ma. O faita blanca. Hallelujah. Ea. E fia veita tu ma tupu. Leo ka ko fa o kupu ba. Amen. Praise the Lord. O kupu. Amen. Laga ore manu ria le no amai. E pule ya. E pule no. E tala noa I le afe tau sangari tau mai. Ka koe mai ia. Faita tu mutu. Futa blanca. Nga tau le tau. Tai mua I tato.
Family o ka so mo nga tiki. Praise the Lord. Ko mai ba le be fa mai I ole. Ya puri mai I. O le cho. Ele upuna le to mea. Ya no ti pala ina I la to pe le pu le fai o mea. O le ana prophesy e lu salamu. Il salamu le de no fa maula. O salamu il salamu le no fa maula lo le le media. Le prophesy. Salamu suma fa. Salamu e lua. Salamu e lua pe suma fa le sa o le media. Ya. E ve tato ma e ka ko ya. E ti pala ina ia. Yeah. Yeah. It's all no ilea. Ele manu malo mare puli. O I mo wai. E mo wai. Hallelujah. Mo fa mnyanga na. Mare mele ta war fu tupula. O Yesu ule tua. O yor fu tupula. Amen. Praise the Lord. Glory. O satani sa tu fu tupula. Pe ta ina mana o satani de malu mare malo le tua. Le lo moro idalo pe mo mo isa ya lo ta fu mo fa. Yeah. Mare skielo lo fu wat. Mare skielo lo suma fa. Pelo moro idalo. A wai la mo wai na man wi le se ya satan. Le se ya Lucifer. E mo e ta fi ma. Hallelujah. Praise the Lord. Saya Lucifer. Lucifer. E mo e ta to be a. Ta to ta fi Hold on. Ta to ta fi ma. Amen. Man wi le. Glory. Man Hallelujah. wi le. Pero so na te ta fa ya tu. Ona e po kala miso ma. Yeah. Yeah. That's Ai so na te pipi atu ai. O le fa mnyanga le mo. O le matua fa mnyanga fa mnyanga. Hallelujah. Praise the Lord. O fa mnyanga le e afekta tu mo puli. Ta e ta tu le puli. Au mai le chocho. Au mai le fetu. O le hala si pe. Se mano yo lo no fotu do ngala ai tu pole te no fu mo le. Fetu. Amen. Na e te chocho. Na e te pinyo le. Pule no ye Mare paleo. Palero. Okay. Paleo me to. Wa reward tawile na taw. E per kina o si fonga alofa, si ule alofa. Tafu fi ma. Amen. Hold on tight. For me to speak palang. Yeah. Hold on tight. Yeah. Ia pe so au da just short o le sona mu tato. Se le sona tawo na mo. Hallelujah. O se le sona tawo na fale a onga me mu tato. Elo fa Yesu ya tato. Glory. Hallelujah. Ai mo tato o le tono le palea male li o le fa tato ta fa fi mau. O tato te vai go fi. Yeah. Ona ya ere man wi ale fa tsani me. Amen. Ma wi ale fa tsani me tu. Ya ola. Ke go fo ku ru ngola e tu po ke go fo man to. Se no fo tu o ere o fi tu. Tupula. Ma fo sha no we ta fi mau dia. Le upura. No le ngara no pa yele fa yo le teu na kalesia. Yeah. E 𝚟𝚒𝚍𝚎 ngai to le teu le nga pa ye ile kalesia wo le na u. Ai o le tau. Ile mi fa fa tala. Glory. Family mai le tua ile to le sunga e fa wi na ile pa ta wa lu mai tato ta fa ta fa so. Yeah. E fiafi. Tai basta. Yeah, Samoa. Ele manatu male te no ngale fe o ye se a o le faso ne fe ia mole kalesia ke biso le we fa longo mai fa fonga ye le fe ne faso o lo tala ile kalesia O sana. o le fa ile o kalesia le o mate faso ile taimi le lei wa dato le. O sana. Atonu wa e mau se mea wa e mau se fa malosi. Wa e mau se mea ai fa le nganga o le nei fia. E ala I lau fa longo I le upu le tua. Ai o le te talo. Ia fa tele atu le nganga pa ia te oe. Lana upu le nei fia. Praise the Lord. Awale tatou Faaaliga fa le nganga. O lo tatou malanga I bea I aso uma. Ina ia tatou whaatali male totoa. Tatou whaatali tali male ono sai. I le aso
e a fio mai ai lo tātou. O sana o i E a fio mai ai le atali o le atua. E a fio mai ai e su le ulu o le kalesia. E si tia oe nei ke mai moa mai. Ma ma ua hoi. Ma le au auna i le nei e fiafi. E ele manatu ma le tatu nunga. Ia o le fasolea mo tātou uma ia i le nei e fiafi. Ia whamanuia atu le atua ia te oi i nei e fiafi e ala i anau. Ai o le taimi ia o le awhangata mai i le tātou matau. Te maua se so onga. O le nei lama matau pu mai e kare sia lei. Ata e au i le taimi whapene. A o le taimi nei ia o le au tu ina atu alo. Ia le avanoa le ni le se sunga i le whaife au ia Johnson. Na te whai ua i le tātou matau pu ma le tātou whasoa i le fiafi nei. I se te talo. Ia o na tātou maroloa. Nea, sana o i te ma. Pasta. Ia o le atatu whai. Hallelujah. Talo Iesu Keriso, e moni lavau. Raise your holy name. Hallelujah. O e lava, I o oe le te ma. tua, o le tupu. Taimora Te upo. alofa i te ngata. Hallelujah. Te alofa i a te matu. E te tua Taimora wanoa. ufeta lai O lo fina mai. ngalo i aone i whano se tasi. Taianga O pa fina ia. ngalo i ne ia matu salamo. I oe te O ma. fina ngalo i ne ia matu whaalongo ma ana ana. Hallelujah. Whaalongo ma matata. I oe te ma. Whaalongo ma whaia lo fina ngalo. Whaftai te mau e whamanatu mai a te matu o lo Taimora kalisia. upo uni nei e fiafi. Le tāua o whiong pa ia na e whapena Ia ona te tusi mā. ai a tuatira. Au ngā fwoi mon matu savali. Au ngā fwoi mon matu savali. O ani mea o lo whapena ona. Whaale au ngā ina na matu o una. Hallelujah. So swani mai. So swani mai o matu whai ngā whai mo matu whiwhiri ngā whai. Whaftai o e te whamanatu mai pēr matu te whamalolosi. Hallelujah. Matu te tawhio whima maulo. A wā o le tauia lo whaatari merela. Hallelujah. E tua atu o upo i mwhai on matu whapatara. Glory, hallelujah. Anga lea ta mai e ro mai mo mai o te Praise ngata your lo holy nuku o lo i kare sia. Hallelujah. O le aupa ia i tue fia o Ia le te ma. kelopi. Le au peli. Ia whapena ona ia i E au o susunga whātua o e tua ngangu uma i are i no. whiawhine. Anga leifo ia i ma ua o lo auna i are Hallelujah. tino. O lo neifo whatawa no ni te Ia te ngata. ma, Anga whamangalo leifo so mai swani ma. tama. O afu i se sema leu upu o le Hallelujah. tawhini. Whamangalo o ona e ala i le tilivaina o lo upu tama. Hallelujah. Talo foi te manga le leila o ona ia Michael o pena o Ia te ma. nga fama misiona ma ne visiona. Raise your holy Ia name. fa mgianga te ma. O kalame foi o la nga i mai o ona. Hallelujah. Te mea luma. Ia halu ma le mana lo feta life. So sani me te mai lo matu vai vai mo matu tumfa. Hallelujah. Ma ngalo matu o matu se. Tu mau ia te elevi inga nei se o fa vau e fa vaula. Amene. Amene. Amen. Ja, wie le tu ni fiaf. Ja, mai ja te nei le tu malo vom folu. Fa per sunga le ri fai au Johnson Roberts. Ma te fato fa tu samo. Ia i nei fiaf. Tu fa se fu samo. Lea tua whawhetahitele Ua sapaia whātua ele Le lau sa saa o le whaiva Le soifua leo ua matsaina Ua tini pā o le uto Malo tau sala Ua e taifu fo I huta Malo a fua ua maua Le atua ua whawhetahitele Ua sapaia whātua ele Le lau sa saa o le whaiva Le soifua leo ua matsaina Ua tini pā o le uto Malo tau sala Awe lava ne ia te 𝗚𝗚𝚑𝗏𝗚 Aia tu'uina tuya o ele vi'ina Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu
𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 𝚘𝚑𝚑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 𝚑 Malo ole masui le whaatoa le ngaluenga ole a ua toe nei o se anga taunu utamo o moonga I le whaitaunga o le luafe tausanga o le alofa Samoa se isisia ia le fua le sa o lotonga Malo o le masuisui le whaatoa le ngaluenga o le a ua toe nei o se anga taunu o tamo o moonga I le whaitaunga o le luafe tausanga o le alofa Samoa se isisia ia le fua le sa o lotonga Awalawale ia te 𝚘𝚘𝚎𝚑𝚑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 𝚑 Aia tui natsuya o ele viinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sahu oe o mea uma Wapapa tiso ai le meto tisi I whaamanui anga